Ta siqauman qangitana mazmun ay tarawrawan ta niu jejecen cina ay sakayawena tapusungan ay yaw utulu malalazan kavauna kaniaw ya Cebu 农业处那里makazi tangayaw natatan patuqeqti tu usyak malalazan ya ulima kasibu kavawan pasi karpun pati patuqeq nazao tapusungan ay muaza kudu ay na to kavaw zao nani nani siupan na nazao patuqeq yaw tadamuan ay zao mudu ay zao nani mayma mazmun cina may kaya masinsi matuki kaniaw ya pakrakawan semanu tu zao mudu ay to kavaw ay zao kanengi matiu patuqeq cina maypa matalin tu nazao ay takaw. 但大清北自然爱绕绕牛节节整进来，大好那嘎瓦绕，要地上啊多也绕是嘎瓦爱把多个了，然后他不送爱绕那巴上爱绕防疫所绕巴个高原，修巴那巴尼那绕把多个都iyo绕木都爱巴木kayat no kana绕买巴绕嘛哈个也嘎瓦。袂啦，我这牛人白咧吼，毋是像人放线会较歹，彼是有阮好的，我知影啦。台湾目前新北市有发生，然后它是靠蚊蝇传播，所以我们只好全台湾的牛只，我们全部都是做免疫施打疫苗。 Semanu ya pasang ay paklakawayan to zao patuqeq to iyo to kavaw nani may pasukaw ya zao nay guring na jina wanay ka masiyun kaya jina semanu na zao ay takaw nani makzi takaisan sa kay zao nay lalangawan ay zao may patay sa ji wanay ka yagukang na may sisunis jina semanu kiyama nay sisuna jina semanu ya may nengi kakanana kaya sukaw to isip na nani masipun tiyak mudu ay. 我们大概有差不多将近3000只的牛只要打，一天占地应该可以做到200只到300。那如果说以有一些乡镇是很分散的，每一户都只有几只，那我们可能一天能处理100只到200，就真的是算蛮辛苦了。 Tadamuang kmudo ay to kavaw may mamazmon mutuki ay yazao fang i ay lazat zao smano to kmudo ay kanangi yazao pakautuan patukik yakavaw zao may pasimtalin tutahaw tiuyo smano ay.